Ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũma ũkany'o kwĩ President William Ruto wa kũtata kũng'ea kula sya ũsakũani mũnene wũkĩte. Kwĩanana nake nĩ kana kũsakũwa kwa mwene kĩvĩla wa IEBC na makomishona nĩ wonany'o wa kĩ, na anyanyae ma kuma nthĩ yonthe nĩmesĩkĩe na nĩmaendee kwĩloela. Aineena nĩwatavya President kana ndaketĩkĩle kana ndakang'e kula ii na kũnyamasya ngalĩko ya ũlei. Aneeneie ndeto ii yĩla we na atongoi angĩ evo, mangavana wa Kitui na Masakũ, Doctor Julius Malombe na Mwandu Wavinya Ndeti kĩatĩanĩsyo, seneta wa Kitui Enock Okiyo Wambua, wa Masakũ Agnes Kavindu, na ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu, yĩla mevikĩte kyathĩnĩ kya mathiko Kathangũ Seikuru, kauntinĩ ya Kitui, ma David Mburu Mairu, vala ndongoi ii syatetea ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya, na ũla ũneekĩiwe mbĩnĩ na kũsiĩwa ĩyoo, ĩndĩ esa ũlekw'a na mbondi, mayasya kana nde na ĩvĩtyo ũsilĩlwa nayo. Lina Mũsangie na maũvoo. Onenea wodinĩ ya Sikuru kyathĩnĩ kya kũmũthũmũsya Mzee David Mburu, na ũla nĩ anko wake ũla ũnatiiwe nĩ thayũ na myaka 105, mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene Stephen Kalonzo Musyoka nũkanisye Mũsumbĩ William Ruto kwĩvetana na kũya kura sya ũsakũani twendete wa 2027. Andũ maitũ manyai vaa vai na ngũĩ, vaa vai mwĩsũvano, kyathĩ kĩtw'e kĩ ũsũũ mũvyũ. Kĩu kya ngũĩ kĩsĩkĩe mathokonĩ, twamina kwosa ivande na kĩla kĩndũ. Riggy G, second deputy president of the Republic of Kenya, akaongea juzi, akasema, "Mkiiba kura, mkiiba kura zijazo, muibe, yaani nyinyi kina Ruto, muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena, ati mnataka kumshika." And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema, Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikawaambia, "You cannot appoint IEBC commissioners peke yenu." Hamukunisikiliza. So now, that process which Riggy G was talking about is evident. Kalonzo nũkũweta itho ya ngwatanĩo ya nzĩ sya nza ta yĩ ngũnũ, vala ũkũmũtũla mũtĩ mũsumbĩ kwa kwĩthĩwa na ũlotie mwene kĩvĩla ũndũ ũmwe na commissioners ma IEBC ũte na wĩw'ano wa ripoti ya NADCO. And all our international friends, all Kenyans and international friends wanajua as we speak, mna njama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni, "Hamtaiba." Na mimi hapa nikinena vaa, where my umbilical cord is, hatutakubali muibe. You will not steal. That you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you. Tau nũmũtũlie mũtĩ yĩngĩ kwa kĩla ũkũweta ũtongoi wake ta ũendee na ũvinyĩĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, na vala ngavana wa Trans Nzoia ũneekĩiwe mbĩnĩ kwĩyoo na kũsikatĩĩwa na ũlũsani katĩ wa mavĩtyo angĩ. Kalonzo aweta ĩĩ ta ĩtambya ya kũmatĩsya na kũmavindĩthya atongoi ala methĩĩtwe me mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza. Siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yaani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there. Because wananchi wa Kenya wameerevuka. They can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. There's no case to answer. Hii ni aibu ya Ruto na watu yake. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper eatĩanĩte na ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe, ũla wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, seneta wa Kitui na mũnyanyae wa Masakũ, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui katĩ wa ndongoi ingĩ. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Sikuru Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.